algamas siia Laagri kunstmurustaadionile, kus kohe algamas siis Evald Tipneri 1/16 finaali kohtumine Saue JK Laagri ning Tallinna FC Infoneti duubli vahel. Selloel teises liigas ja siit tuleb Saue esimene nurga löök. Päris hea sinna taha posti saadakse ka löögile ja pall on! Üle värav oli see number 10, Janar Bajo 15 väravat. Koos Kirill Leontjeviga. Kirill Leontjev ka, aga Vadim Shalabai praegu... Ja saab uuesti ja lööb! Ja Kotter päästab. Väga tubli. Ja siit tuleb nurgarööök pallkasti. Ja on seal Saue ees, kui tuleb ka teine peale löök. Väga hea löök ja milline tõrje! Ja tuleb uuesti Saue. Ja peale löök ja milline löök, kuid napilt mööda oli see number 6, Martin Play, 27-aastane mängu. Võib nagu eeldada, et Infonet mängib distsiplineeritult. Ja nüüd ongi olemas! Ei, ka kui eksimus, mis eksimus praegu? Seis on 1-0 ja oli see Kirill Leontjev. Kirill Leontjev, jah. Kirill Leontjev ja saada otsustavaks ja praegu toimus. Ja vaatame üle kordusest. Ja annab seal tagasi, kuid väga alvasti number 16 Peeter Seppel ja see palle jõua Kaspar Kotterini ja ongi olemas ja sellised vead võivad täna saatuslikuks saada siin. Rilav annab äärele edasi, kas nüüd tuleb ka pall kasti. Oli aega, et senderda tuleb ja kas, aga jälle üle seekord siis Kristjan Suurjärv ja noi lähened peaga pallid. Hea pall kasti. Ja Suurjärv võidab. Õhu palli, ja pall on ikka. Pall on Saue käes, kas liiv lööb? Terav nurgalt, Zelentsov tõrjub. Hea tõrje taas Maksim Zelentsovilt, Infoneti väravahelt. Praegu teisel poole ajal kiire tal ei ole enam. Martin Play, senderdus kastja seal! Ja milline tõrje Zelentsovilt? Oli see nüüd Maksimenko. Vaatab kastit, senderdab ja sealt on hästi minemas moones, kuid ei suuda siiski, ei saa hästi... Keegi mängijatest, Infoneti mängijatest on mänginud esindusvõistkonna ees, siis ta ei tohi mängida dublist. Milline löök! Ja teis on 2-0! Ja millist väravat lööb Aleksandr Kulatšenko! Ja see on küll nüüd... Löögiga, ei oodanud, et mees lööb ja vaata, oli õhust kohe mingi 35 meetrit oli väravani ja ta kaotas natukene, kaotas värava ka. Ta ei näinud, ei kontrollinud üldse värava raami. Selline... Kaarega pall on alati tegelikult päris raske ja no niimoodi on, et siis väravad tulnud Sauele, kes on tegelikult hästi mängis. Tuli vastu neile meeskond, kes oli täna, ma ütleks, et mänguliselt parem. Ja võimalus veel Infonetil ja tuleb 3-0! Padjuk lööb oma värava. Jah, Artjom Padjuk lööb ikkagi. Nemad olid rohkem väsinud kui Infonet. Ja sellega on mäng lõppenud siin laagris. 3-0 võitis Infoneti duubel, esiliiga kolmas siis teise liiga viiendat Saue JK Laagrit ja Infonet siis 1/8 finaali.